Dr. Bibishan Rongpi Innovative Principal of the Year Anong Ekilong Aru Niphai ko rapli Bhom Kurwani Longmyo Jain College Principal Dr. Bibishan Rongpi Innovative Principal of the Year Anong E Park in Swedish and Reddition Puadim Bangalore along Longpon Alang Lilabang sa Anong E Dr. Vyalakshmi Dasmane Padmasri Anong E 2025 Aningkan Kelong Abang Pipensi Pajarpon Alang li inut college along principal amithang asai chiklem pamipen anparta toklang amuanat project asai kiklem pon theke potsi labangso nong ei kilongpon Desemet toklang amuanat kejalin pon thek lapen kiduk det lapen lokechar leo somaratum phan lokithan RD pipen kapaprang pon thek asai kiklem pon Alang li labangso nong ei pen anparta best young principal of the year 2023 aningkan lapen honoris causa doctorate degree ta chelongpon abang phulo Alang likit chukhala vive rong pia rong along kedo kalitang chanasing rong pi lapen kave rong bharpia supo akibilo Alang li chukhala English High School pen lo Charlie Pangcheng ponlo UKG pen ke pangdangan ke Assumption High School chukhala along Charlie lo Ladet pen aphi krehini yang deng lapen BSc degree yang deng an ke Tezpur Darang College along Charlie lo Master degree yang deng Assam University Difu campus pen sichipo ponlo Laso api B8 abang Difu B8 College pensi Cipaun Ponlo. Alang li 2017 aningkan Assam University Difu campus along Assam University Difu campus Student Union along Kongchun Bangar Puta Klemlang. Alang li Difu St. Mary's High School along taningkan isian bak than bang asai Klemdunlang. Laso api Difu along kedo DST Junior College along ningkan hinian bak principal pu Klemlang. Ladet pen api 2021 aningkan pen ke piniar ni an Longmyo Jain College principal apu Klembom lang. Alang li toklang amuanat RD pipon pik ke pangdeng lo charle somaratuma phan pining pen an ke ningkan crazy hini an bak dopo akijoy pen lokithan. Kuwait mate University of Grand alang li satlang aphan ningkan hini ke thom la kijoy pen kithan. La pen GNM nursing asatlang aphan ningkan hini lo akijoy pen lokithan ponabang. Alang linut aning kime lapen kiduk ke lagaphan kerap kimon iya bangpu Dr. Bibishan Rongpi. News Desk report, the leading site news.